Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ghaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu gar nae par maeq tawq ma. Daefzir-anr gaqnya-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr yajawr geuf-eu garkawv mae. Aqdui khawf, Sanqpaq Yeqsur lof-aer gaqnya larni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf-awr, aqdui-euq nuima lavcawv naeqlaf-eu deuq-anr iqbax yapyaeq naeq-eu uqtaf, aqsurghaq-euq garkawv sharnoeq-eu lawhawr khawf, nuigaq anr-eu nuinoeq nae taef-aer sharnoeq sharsawr nyalarni yalaejae-eu mae. Nuigaq anr-eu nuinoeq-aq, aqcawq-euq yawmawf noeqdov khawdov nya-eu mae. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer aqdui khawf yataq-eu mae. Gaq-eu jeq aqsurghaq mawqdzaeq ta laer aernar, byaerlar paq-aer ghae-awr, khawrnanr paq-aer maqghae-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr gaq paq-aer ghae-eu jeq mawqdzaeq mae. Aerkhawf, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima-anr lavnar-eu mirnae, aqyawfmaf naeq-aer tiq ghaq-iq cawq maqcawq mawf-a. Khoermirnae, aqcawq bi haw-eu laer taef-aer khawf, maqmuiq-eu jeq khawf, maqtsaq-eu jeq khawf, mrdov shardov laf nya-eu mae. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gaq-eu laer maqdur lar maqlov lar. Aerkhawf, nuidur nuilov-anr dawqpaeq maqya taq-a. Nuinoeq yawshawr-anr dawqpaeq yataq mae. Noeqpov noeqpar nar, nuinoeq nuidur nuilov khawf parlar mae. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awr sharnoeq sharsawr nar, gaqnanr paq-aer maqghae-eu, bymrlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, nuigaq anr-eu nuinoeq anrlar-awr, noeqnya lar gaqnya lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq mawrlarni mrdov shardov laf-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, heulof-aer aer-eu mae. Maqgaq gar yawmuiq jeq mrnaeq-eu-aq, jaqmyawf myawf gar dur-eu maqngeur-a lor. Maqgaq nar, yawmuiq jeq mrnaeq-eu laer maqlaejae khawf, ghaq-euq maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Tov-aer maqngeur-a. Gaq-eu maqgaq-eu khawf, gaq-eu laer maqnoeq maqdur khawf, yawmuiq jeq mrnaeq-eu jeq-aq, jan-eu kuirtof ciq-eu jeq pyeuf-awr, jan-eu lafkhoer gaq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-eu jeq mawrlarni mr nar, gaq-eu nuima khawf anrlar-eu mae. Nuinoeq nuidur nuilov-anr tsaq-awr, muiq-eu nuinoeq nae ghaqler nya-eu lof-aer durni, nuidur nuilov-anr yawmuiq jeq mr-eu nuicaev nae khawf ghaqler nya-eu mae. Ghawqshaq-aer ghae-awr laqkhaq maqcaer-eu khawf, laqkhaq caer-eu tsaq mae laer noeqsiq-awr, laqkhaq caer ma laer noeqcaev-awr nae myavpyawq mrbya-awr uir nar, awrlawv lawv-aer laqkhaq caer lar-eu mae. Khoerlof-aer durni, nawr tiq ghaq nav-anr gaq nmr laer maqdur-eu khawf, gaq-eu tsaq mae laer noeqsiq-awr, gaq ma laer noeqcaev-awr gaq-eu jeq mawrlarni, tiqjeq na, nawr mrdov laf nar, awrlawv lawv-aer gaq-eu laer lovlar noeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqpar lar nya-eu tsawrhaq nuinoeq nuidur-anr dawqpaeq taq-awr, nuilov-anr taef-aer khawtsov taq-euq mirnae maqpar lar nya. Aerkhawf, nuinoeq-anr dawqpaeq taq-awr, mrma laer nuicaev biq-awr mr nar-aq, muiqlar parlar nya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 27, 28-anr hawsher. Maqya ler-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu garkawv mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf narhaq luf-eu deuq-anr ngar aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqdui gaqnya paq-aer maqghae-eu yawdoer janrkhof naeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr heu oeq jeq maeqnaeq laer aer-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, nuima lafkhoer anr-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafnyir paw mawrlar-eu jeq-anr aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqshi mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq lafkhoer tiq tiqjeq-aq, nuima lafkhoer anr-eu jeq mae. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawmaf maqmuirni gaq-awq laer aer-eu mae. Nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaqnya ni, nawq-anr muir-eu khoerghaq-euq yawlaeq-anr yakhawf dzeur nya mae. Yawqjeq navluf lafkhoer yawqha-euq mawrdo-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni taq-awr or-eu nuima anr-awq. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq nuima dzaerlov ni ghae-awq laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafnyir paw mawrlar-eu jeq mr-eu jeq mae. Nawq-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawr nawq-anr byae-eu ghaq-euq yawdoer jeq-anr hawtsov taq-euq nar, tiqjeq ghae-awr nae-iq yawmuiq jeq maqmr naeq nya-a. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr gaq-eu gar haw-awr nae taef-aer nawq-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq nya-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-eu mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq Yeqsur Kali shirdan-euq gar nae byacaevni mawrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqshi mae. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawq-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq nuima taq-eu lof-aer maqtaq ni, myavpyawq ciqdaq-awr, tovdawr-aer haw-awr nae taef-aer dawqmuiq ngaeq-awr dawq ngaeqghae nya-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 12 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, dawqdoer ngaeq-eu-aq, micaer nae coeqgar dur-awr, tsawrganr anr-eu dawqmuiq-aq, maqnav lafsaf-eu jav ghaq-anr dur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq maeqshi mae. Nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yashar mae. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar ngae, nawq-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu tsawrhaq-euq nuima taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq nuima khawf parlar-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16, yawhuiq 5 yawnyir 16-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq yawmuiq-aer bishaq mawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-awq. Arsaq yawmuiq-aer bishaq mawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-eu-aq, aqduimaf yaler-eu tsawrhaq-euq gharduq mr-eu shaqjaeq jaeq-eu tiqjeq pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer gaq-eu lof-aer ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr jancoer-eu, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq byan-awr, aqcawq jancoer-awr noeqtmq coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, aqcawq-anr jancoer-awr noeqtmq coer mae. Aqdui aqcawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq ngae, yawmuiq jeq ya-awr, yawmuiq jeq noeqtmq ngae, yawmuiq jeq yamawf-eu mae. Heu-aq, jan-eu lafkhoer ghoer-awr gaq-eu jeq pyeuf mae. Jarlif-eu lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, tsawrhaq-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu mirtsaq khoertav nae baoq huiq-awr ghaqkhav duidui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawr daefzir bimuiq bipar lar mawf-eu tsawrhaq tiq ghaq nav-anr jan-awr noeqtmq hawsher. Aqsurghaq-euq daefzir bimuiq bipar lar mawf-eu nya. Nawq-euq paeqyaq hawr-eu, nawr cawqcawq-eu deuq laq, gar mrcawq deuq laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teudeuq-anr muiqlar parlar jeur-euq lof-aer mrnaeq-awq. Nawr aqyawf-anr aq jov-aer bipyeuf mawf nar, pyeuflar jeur-euq lof-aer janrnaeq-awq. Heu-aq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-awr, dawqtawvluf-anr jancoer-awr, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr, aqdui Miqyaer-euq zaq noeqtmq khar ya-eu tsawrhaq ma. Aqdui-euq gaq-eu jeq shir-euq lof-aer ghae-eu khawf, bi ghofdaef lar nya-eu baoq jav-eu mae. Baoq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf, bi ghofdaef lar-euq baoq mae. Nawq-euq ghaq nae taef-aer tiqghaq nav-anr maqgaq nya nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq, Miqyaer-euq baoq heu-anr ghoe nar gaqnya mae. Gaqnmr-aq laer maqdur maqlov-eu khawf, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr gaq-eu tsaq mae laer sharnoeq sharsawr nya-awr, nuicaev bif-awr gaq-eu lafkhoer tiqjeq nav mrdov shardov laf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer nae aqdui-anr heudeuq maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui gaq-eu jeq shirtaq-euq khawf bi ghofdaef lar mawf nar, tiq, sharnoeq-eu, nyiq, iqbax noeqpov-eu, smr, mr-eu shar-eu, heu smr jeq yabi jav mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, nawr yawgor-anr nae gakale gar sharnoeq-awr, noeqmawr-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, yawbae mr-eu lof-aer mr laer, Panmaeq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq tiqpov parlav daef-awq. Tiqjeq-aq, sharnoeq-eu jeq mae. Aqjox-aer ya sharnoeq ta. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Khoermirnae, nawr yawgor-anr nae gakale-euq gar sharnoeq-awr, iqbax noeqpov noeqpov-aer yawbae aqjox-aer mr le laer khoerlof-aer mr-awq. Nawr nawq-euq iqbax maqnoeqpov nar, ngar nawq-euq tsirhmq-anr ciqdov le ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq gaq-eu jeq maqshir ngae, yawmuiq jeq aqjeq jeq jav-euq le laer noeqmawr-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-awr uir-euq noeqmawr ngae, khoerlof-aer parbi pyeuf mawf nya laer noeq-eu jeq noeqmawr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, iqbax noeqpov-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Nawr yawgor-anr nae gakale-euq gar sharnoeq-awr noeqmawr-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awq. Yawbae aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mr le laer, khoerlof-aer daefpov mrpov-awq laer aer-eu mae. Noeqpov noeqpar-eu laer aer-eu-aq, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq sharnoeq-eu nuinoeq khoerjeq byaerdzae-awr, nuinoeq povlav par-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, yawmuiq jeq yawtsaq jeq sharnoeq khoflar gar aer-eu mae. Maqghoer maqgaq nya-eu-aq, nuinoeq maqmuiq-aer maqtsaq-eu mirnae taefmae. Nuinoeq muiq-awr tsaqlar nar, ghoernya gaqnya lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mr-eu shar-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Nawr yawgor-anr nae gakale-euq gar sharnoeq-awr noeqmawr-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, yawbae aqjox-aer mr le laer khoerlof-aer mr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali ghofdaef lar-eu baoq, Miqyaer-euq baoq hageuf ni gharduq sharnoeq-awr, iqbax noeqpov-awr mr-eu shar-eu jeq yajav mae. Nawr gaq ngae aqjeq mr khawf teq, khoerjeq mr-awq. Gaq-eu jeq khawf, jan-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Maqmr maqshar nar, yawshir mae. Teumirnae, gaq-eu jeq shir-euq bi ghofdaef lar mawf nar, mr-eu shar-eu jeq yajav mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaq-awq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqjox-aer ghae ta. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq yawcuq cuq laer ghae-eu maqngeur-a. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu tsawrhaq, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav, maqja bu maqja doer yaeqbawq saerlu-aer maqaer-a, maqjanr ghae-a, huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq nuikhanr maqpov-a, nuima paerlar-eu maqkawr-a, aqcawq nae mrlaeq laf-eu gar maqnoeq taq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr daq coer-awr, yawqjawr navluf jancoer-eu uqtaf, yawqjawr navluf noeqtmq coer-awr, yawqjawr navluf or coer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13, yawnyir 4 khawr-eu 13 lafkhoer hawsher. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, nawr tsawrganr byan-awr nya duidui khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, heu smr jeq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Aerkhawf, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, heu nyiq jeq khawf aqdui ya hageuf mae. Jan-eu jeq maqanr, noeqtmq-eu jeq maqjav nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni khawf maqya nya-a. Saqlaq yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqkawv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tae byawr dawq ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, paeqlawr panqbae taqngaeq de mircawq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, yabi tuqtuq-aer aqlar jar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir cawq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlaf yawq laer nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae dawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mircawq-or. Yeqsur maeqnan caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-awr, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbyav mae. Miqlmr byav-eu cirkhuf deuq-aer byav haw nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr yawbyav binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbyav ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlof-aer durni nawmaf khawf yawbyav pyeuf laf haw, mirkhanqzaq-anr byav lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbyav ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.